Den nos reunion ku sekretario di Estado Van Huffelen, aparte di a papia ariba parti finansiero, nos a toka tambe parti kultural, spesialmente pa lokual ta trabou di digitalisashon ku ta tumando lugá na Aruba, pa asina nos por hasi no solamente konservá nos dokumentashon ku tin di aber ku nos historia, pero tambe pa hasi esaki aksesibel pa komunidat. Staatssecretaris na su bishita resiente na Aruba a bishitá tambe Archivo Nashonal Aruba. Kaminda ku e por a mira kiko tur ta e avansenan ku tin einan ariba parti di digitalisashon, huntu tambe ku Biblioteka Nashonal Aruba, kende a bini ta hasiendo un trabou pionero pa lokual ta parti di digitalisashon, pero tambe pa hasi informashon aki aksesibel. Mr. Bisa, staatssecretaris, awe atrobe a ripití ku ta bou di impreshon, bon impreshon, pa lokual ta trabounan aki ku ta wòrdu hasí, i p'esei tambe ta kontentu di wak esaki na Aruba i mira tambe ku Aruba a haya e presidensia di lokual ku ta MOLAC, Memory of the World di Latin America i Caribe, kaminda awor aki na nos pais ta riba stoel di presidensia i mustrando tambe, kompartiendo tambe ku e region tur e avansenan ku nos tin riba e parti pa haya dokumentá, pero tambe pa por konservá e dokumentashon aki i hasi esaki aksesibel por medio di digitalisashon, di lokual ta nos herensia kultural.